Сунтаар нэһилиэгэ алта сыл устата Кыайыы өрөгөйдөөх бырааһынньыгын Кыайыыны уруйдуур үйэлээх бырайыагынан мюзиклынан көрсөр Саха сиригэр соҕотох нэһилиэк. Дьон үөрэнэн, сыллата тэрийээччилэртэн «Быйыл тугу былаанныыгыт? Биһи кыттыахпытын баҕарабыт, маннык идеялардаахпыт» диэн этиилээх бэйэлэринэн тахсаллара үксээн иһэр. Ол да иһин бу бырайыак сыллата сүүһүнэн кииннэн эбиллэн, Кыайыы 70 сылын юбилейдаах бырааһынньыгар 600 чэкэҕэ бүтүн биир орто нэһилиэк дьонун ахсааныгар тиийэ түмүллэн тэрилиннэ. Мюзикл ырыаннан-хоһооннон, үҥкүүннэн арыалланар, дьикти иэйии абылаҥар куустарар улахан, уустук айымньы буолар. Онуоха биһиги Сунтаарбыт айар дьоҕурдаах, саҥаны саҕар айылгылаах дьоно бу сүдү үлэни баһын-атаҕын барытын баһылаан, баараҕай бырайыак оҥорбуттар. Бырайыак ааптара Надежда Тихонова Сунтаардааҕы Андрей Павлов аатынан бастакы нүмердээх оскуолаҕа директоры иитэр үлэҕэ солбуйааччы уонна учуутал. Надежда улууспут эдэр, көхтөөх ыччата бу улахан үлэни аан бастаан үөрэнээччилэрин патриотическай санааҕа иитэр-үөрэтэр сыаллаах тэрийбитэ түмүгэр үйэлээх бырайыакка кубулуйда. Мин санаабар проект дьон биһирэбилин ылла. Олата булата дьон биһириир буоллаҕына туох эрэ үтүө түмүктэрдээх буолуо диэн саныыбын. Ол курдук ото хаамай биһиги оскуолабыт үлэтэ-хамнаһа төрөппүт оскуола үлэтин хайдах сыаналарыттан тахсар. Ол курдук ото оҕолор именно бу иитии өттүгэр киһи быһыытынан хайдалларыгар бу холобур алта сыл проект ылыбытын тухары алта сыл оҕолор оскуоланы үөрэнэн бүтэрэн бардылар, этэҥҥэ үөрэнэ сылдьаллар. Бу проект автордара, бу проект үлэлэспит оҕолор сылтан сыл үүнэн-сайдан, кырдьык даҕаны патриотическай духтаах оҕолор иитиллэн тахсаллар диэн саналыах баҕарабын. Уонна үтүө түмүктэрдээх уусанынча. Уусанын бу улахан команда үлэтэ итинник элбэх халыып киһини мунньан, түмэн үлэлэтэр диэн онуоха бэйэҥ командаҥ туһунан туу кэпсиэҥ уонна ырдатыаҥ этэй? Ото биһиги хамаандабыт кырдьыктаҕына халыҥ, бу биир киһи үлэтэ буолбатах. Наһаа улахан хамаанда үлэлиир. Онно булан ото бу бу проегынан нөҥүөлээн биһиги наһаа элбэх дьону кытары үлэлэстибит. Онно кырдьыктаҕына бу дьон холобур ну кынаммыт биһиги бэт ньыма буллубут диэххэ болоҕону иитиигэ бүтүн нэһилиэгинэн диэҥҥэ. Ол курдук була биһини кытары араас дьон үлэлэстилэр. общественная организация чилиэттэрэ, ол эбэтэр ол холобур ол түмсүүлэргэ араас тэрилтэ үлэһиттэрэ бааллар. Онно холобур кинилэр бэйэлэрин үтүө холобурдарынан бу оҕолору кытары тэбис-тэҥҥэ сылдьаннар наһаа элбэх үлэни ыыттылар диэхпин баҕарабын. Онно бу проект нөҥүө оҕолор дьону кытары алтыһарга араас холобур профориентационнай даҕаны үлэ өттүгэр үлэ барар буолаа дии хибээстиэххэ сөп. Араас тэрилтэ үлэһиттэрин кытары үлэһэллэр. Холобур, видео оҥорооһун буоллаҕына НВК-ҕа бараннар оҕолор үлэһэллэр. Музыка оҥорооһун буоллаҕына музыкальнай школаларга, музыкальнай студияларга баран үлэлииллэр. Видео били холобур фотоафиша оҥорор буоллаххына фотостудиялары кытары үлэлииллэр. Ол курдук оҕолор бэйэлэрин араас профессияҕа даҕаны холонон көрөллөрө тахсан кэлэр диэн курдук. Бу үлэ силигэ ситэригэр Надеждаҕа алта сыл устата күүс-көмө буолбут сүрүн дьонунан Алексей Степанов уонна Родион Омонов буолаллар. Алексей Степанов Айтал оҕо искусствотын оскуолатын дириэктэрэ, Сунтаар улууһун культуратыгар сүҥкэн оруоллаах режиссер. Кини киэҥ анаарылаах режиссерскай көрүүтүнэн, дьону түмэр дьоҕурунан бу бырайыак сыалын сиппитэ саарбаҕа суох. Режиссер быһыытынан профессиональнай өттүнэн толорооһуҥҥа уонна актерское мастерство өттүгэр үлэлээһиҥҥэ элбэх болҕомтону уурбуппут. Ол иһин отто секрет диэн туох буолуой, отто бу хас биирдии түгэннэри, хас биирдии эпизодтары тус-туспа репетициялыыбыт. Онно элбэх холобура мин бу режиссер быһыытынан вокалистары кытта уонна бу хореографтары кытта бу актерское мастерство өттүгэр бэйэм үлэлэһэммин бу хас биирдии кэрчик хас биирдии хамсааһын барда чуоккай уонна бу туох сыаллаах уруктаах оҥоһулларын ону бартын быһааран оҕолорго быһааран оҥорор оҥорорбуппут түмүгэр бу кэлиҥҥи өттүгэр оҕолор били иһин кытта үөрэммит буоланнар холобура мастерстволара үрдээбитэ диэтэхпинэ секрет буолуоҕа. Аан бастаан солистары кытта үлэлэспит буоллахпыт кэлин ансамблевай ырыа, ансамблевай хамсааһын, хуор өттө эссе эбии киирэннэр били маннык кэҥэтэн, байытан көрдөрөөһүн барбыта. Мюзикл музыкатын таҥан, тутан, ыллатан, киэргэтэн биэрэр киһи Родион Амонов. Кини бэйэтэ ырыаһыт, мелодист, аранжировщик, хас да музыкальнай бырайыак ааптара. Үгүс ырыаларын кини бэйэтин устар студиятыгар таҥан күн сиригэр көтүттэ. Надя этигиллэрбитэ музыка туһунан оннук киһи диэн, оны сөбүлээммит, тахса да маннык туох тэрээһин үчүгэй буолуо диэммит токкуйдааммыт. Режиссер, режиссерынан Алексей Константинович кэситиэхэ диэн этигиллэрбитин, онно кинилиин кэситэммит үһүөн токкуйдааммыт оҥороммут бу туохпун оҥорон маннык этиһиилээхтик баран эрэбит. Так уонна осына бу студия холобура бастакы 2010 сыллаахха мюзикл хаҕылыыргытыгар дьэ бу студия нөҥүө хас киһи ааспытай, хас киһи бу студиялаабытай? Бастаан хаҕылыырбытыгар чахчы үлэ элбэх этэ. Киһи бөҕөтө сылдьар этэ. Ону основном ансамблынан эн кэлэллэр. Ол иһин чем хаамай элбээбитэ биир күҥҥэ 65 киһи кэлэн сылдьан ааспыта Ото бу ырыаларгытын иһин хантан ылаатый? Оттон, конечно, барта хиригэ сыһыаннааххын аатыбыт. Онно туох хөбүлүү истибит, онно били туохпутугар хөп түбэһэр, темабытыгар хөп түбэ, сценарийга хөп түбэр ырыалар талаһатыбыт. Бастан бир чыгыра канатта хоҕотоҕатым. Онтон билигин эдэр үчүгэй эрэллээх үлэһиттэр баар көһүннүлэр. Фанаттар диэххэ Альберт Горохов, музыкальная школа, онно оннор үлэлиир Юлия Филиппова бааллар. Бэйэлэр туспа студиялаахтар. 2010 сыллаахха «Сэрии, таптал, эрэл» диэн бастакы мюзикл Ленин болуоссатыгар аһаҕас халлаан анныгар сүрэхтэнэн, Сунтаар олохтоохторун дууһаларын туппута. Төһө да бастакы холонуу буоллар, уустук сценическэй айымньыны тэрийээччилэр далааһыннаахтык саҕалаабыттара. Манна уопсайа 200 чэкэ киһи кыттыыны ылбыта. Мюзикл ис хоһооно аата да этэринии сэриигэ таптал, эрэл баар буолан кыайыыны ситиһии. Бу ытык өйдөбүллэр хомоҕой тыл-өс, тыас-уус, музыка, аудио-видео проектордар нөҥүө итэҕэтиилээхтик тиийэн, ордук аҕа саастаах дьону уйадыппыта. Бу уустук айымньы өссө биир сүрүн үлэтэ сценарийы суруйуу. Алта турбут үлэ сценарийыгар элбэх киһи үлэлэспитэ. Олортон биирдэстэрэ Сунтаардааҕы баһаарынай сулууспаҕа баһаары сэрэтэр үлэ инспекторынан үлэлиир Антонина Ушницкая. Кини бу бырайыакка сценариһынан да үлэлээн кэллэ, артыыс да быһыытынан холоммута. Сценаристар бөлөхтөрүгэр ааспыт сылларга Ира Макарова, Вика Шишигина, Сардана Никитина уонна быйылгыга бу Сталина Гуляева буоламмыт көрдөөхтүк таһаарыылаахтык үлэлээтибит дии саныыбыт. Бу сценарий суруйарга элбэх матырыйаал хаһылынна. Ол курдук бу кырдьаас бэтэрээннэртэн да буоллун, бу интернет хитимин хаһааһыныттан да буоллун хаҕалаан араас кинигэлэри, учебниктары үөрэтэн көрөн бараммыт бу именно маннык туох быйыл бу маннык арыйах теманы арыйыаххайыҥ диэн тон иннигэ арыйан үлэлээн кэллэ. 2011 сылга «Оонньооботох оҕо сааһым» диэн иккис мюзикл сэрии ыар сылларыгар тыылга сылдьыбыт оҕолор дьылҕалара чыҥхатык көстөр. Бу мюзиклга сүрүн оруолу оҕолор оонньообуттара. Бу оҕо барахсан кылгас да үөрэнээхтээтэ, сир ириэр дылы манна сытан эрдин Бырайыак саҕаланыаҕыттан элбэх общественнай түмсүүлэр үлэлэстилэр. Ол курдук Сунамп эдэр уһуйааччылар саҥа тыын доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрин, Хунтаар хасыҥыта Түмэн, Сырдык эрэл ыччат түмсүүлэрэ, Алгыс бэтэрээннэр түмсүүлэрэ, Көлүкэчээн Өрөгөй мозаика ырыа ансаамбыллара, үҥкүү бөлөхтөрө, онтон кэнники сылларга инбэлииттэр обществолара эмиэ кыттыста. Бу чахчы сэдэх көстүү. Ырыа да буоллун, үҥкүү да буоллун, то үксүгэр военный вальс диэҥҥэ улаханнык кыттыылааччыбыт. Биһигитини быйыл наһаа үчүгэй халайан кэллэ Василина Слепцова, кини түһүлгэ ансаамбыл хореографа буолар. Уонна бу манна сунаамтарар буолбакка арааһынай түмсүүлэр Хунтаар Ассыҥыта, Түмэн, быраастар уонна оттон туох баар көхтөөх эдэр ыччат барыта киирэн кыттар. Оннуттан сунаам өттүтэттэхэ оттон оттон туоҕугар эмиэ кыратык. сценарийыгар да буоллун, режиссерутар да буоллун, уопсайынан туом идея биэриигэ буоллун, то бартыгар кыракый иһин биир вкладтаах буолабыт, оҕолору кыратыктаан иһин биир этэбит уонна уопсайынан онно кыттыһарбытыттан наһаа үөрэбит, олох үөрэн тураммыт, дьоллонон тураммыт бараммыт кыттабыт ити проекка. 2012 сылга Ийэ хараҕын уута диэн үһүс мюзиклга Ийэ барахсан үс төрөппүт уолаттарын сэриигэ атаарыыта, Күҥҥэ көрдөрбүт туруйа уолаттара сэрии толоонугар тыыннарын толук биэриилэрэ көстөр. Бу мюзиклга уонна да атын туруорууларга ийэ, огдообо, санааччы дьахтар оруолларын норуот театрын артыыската Татьяна Заровняева итэҕэтиилээхтик оонньообута. Оҕо ийэ дойдутугар уонна бэйэтин дьонугар-сэргэтигэр бэриниилээх буоларыгар иитэригэр аһары суолталаах дии саныыбын. Инньэ гынан оттон били тохсус маайга киһи барыта үөрэ-көтө именно мюзиклынан түмүктүүбүт. Ото киэһэ өттүгэр буолар инньэ гынан дьон-сэргэ даҕаны үөрэннэ. Сылтан сыл аайы темата биир сэрии туһунан эрээри атын-атын уратылардаах. Холобура мин оруоллахпына сылын аайы атын-атын оруолу холобура толоробун инньэ гынан бэйэбэрдэн интэриэһинэй уонна туох оҕолор кыра оҕоттон хаҕалаан кырдьаҕас киһинэн бүтэрэн диэбиккэ дылы наһаа интэриэһинэйдик уонна хайдары бэйэн түмсэҥҥин бэйэҥ кытта энергия ылаҕын хайдары үчүгэй баайы били туох ылаҕын тыын тыын биэрэр ону инньэ гынаҥҥын били хайдары сэргэхсийэҕин өрө көтөҕүллэҕин туоххара үчүгэйгэ кыттыбыт буолаҥҥын били ханаан да хайҕанаар уонна оҕолор иһин кытталларын иһин көрөҥҥүн уопсайынан үөрэ саныыгын. 2013 сылга «Санаа күүһэ» төрдүс мюзикл тиэмэтэ концлагерь иэдээнэ. Германия билиэҥҥэ сытан төрөөбүт оҕо омук сиригэр улаатан, дойдутугар төннөн кэлиитэ хараастыылаахтык уонна долгутуулаахтык ойууланар. Манна доруобуйаларынан хааччахтаах дьиэҕэ олорон үөрэнэр инбэлиит оҕолор сүрүн оруолга оонньообуттара. Бу айымньы философскай уобарастардаах, олоҕу уратытык анааран көрүүлээх буолан дьоҥҥо ордук тиийимтиэтин бэлиэтиэххэ сөп. Ырыаннан үҥкүүннэн киэргэнэр айымньы элбэх да ырыаһыты, үҥкүүһүтү кынаттаата. Мюзикл үгүс кыттааччыта үҥкүүгэ-битиигэ көстөр. Маныаха үҥкүү туруоруутугар элбэх салааччы үлэлээн кэллэ. Мюзиклга алта сыл устата элбэх биллэр, Хунтаар биллэр хореографтара, Хунтаар бастакы нүөмэрдээх оскуола үөрэнээччилэрэ, оҕо музыкальная детская школа искусство оҕолоро уонна түһүлгэ народный ансамбль оҕолоро кыттыбыттара. Бу хореографтартан бу ааттыахпын баҕарабын Екатерина Гамбоеваны, Ольга Захарованы, Василина Слепцованы уонна Юлия Александровна Еремееваны. Образка үлэлээһиҥҥэ наһаа күүс-көмө буолар, тоҕо диэтэххэ, сэрии сыллааҕы кэмҥэ бу аан дойдуну көмүскүү барбыт эдэр уолаттар, эдэр кыргыттар, кинилэр бу переживаниеларын, кинилэр бу дууһаларыгар туох маннык ыарахаттары барбыттарын бу үҥкүүннэн кэпсиэхтээхпит буоллаҕа дии. Онно холобура биһиги бу быйыл туруорбут мюзиклбытыгар бастакы туох Мы эхо диэн үҥкүү ырыаҕа үҥкүү туруорбуппут бу Афанасий Афанасьев көмөтүнэн. Онно именно эмоция үҥкүүтэ этэ. Эмоциянан кинилэр бэйэлэрэ бу хас биирдии тыл күүһүн кинилэр эмоционально маннык үҥкүүннэн көрдөрбүттэрэ. 2014 сылга сэриини тулуйбут эдэркээн сүрэхтэр бэһис мюзиклга оскуоланы саҥа бүтэрбит оҕолор банкеттаан, үөрүү-көтүү үктэлигэр сырыттахтарына, сарсыарда күн тахсыыта сэрии саҕаланар. Олох, таптал, кэскил туһунан ыраас ыра санаалаах оҕолорго туох барыта сарбыллан араас дьылҕаланаллар. Уолаттар сэриигэ, кыргыттар тыылга. Тоҕо мин сүрэҕим долгуйар, өрүтүн көрдөҕүм айытын, тоҕо бу сиринэн ааҕыы Сасайы дьикти кэмирэлаах. Бу сырыыттан саҕалаан мюзикл болуоссаттан бастакы нүмердээх орто оскуола иннигэр көһөрүллэн ыытыллар. Тэрийээччилэр маннык уларытыыны уоту-күөһү, видеопроекцияны тупсарар уонна оскуола үктэллэрин туһанар сыалтан оҥорбуттара сыалын-соругун чахчы ситтэ. Бастакы нүмердээх оскуола бу сүҥкэн үлэ көмөтүнэн үөрэнээччилиин, учууталлыын, үлэһиттиин түмсэн бэйэлэригэр саҥа ааты, суолу-ииһи оҥоһуннулар. Бу мюзикл Хунтаар уопсайынан культурнай олоҕор хаҥа үүрээн буолаады. Аан бастаан биһи оскуола хаҕалаабыппыт, онон турабытын алта сылын идиһэдьэбит. Аан бастаан ити ааспыт кыайыы алтуон сылын көрсөтө, онтон дьэ онтуйабытын халҕаан-халҕаан арыйа хайыннаран диэн быйыл түмүктүүрдүү алтыс төгүлүн туруордубут. Биллэн турар, бу бастатан туран оҕолор, биһи оскуола буоларбыт быһыытынан оҕолору иитэргэ туһаайа сатыыбыт. Билиҥҥи көлүөнэ биллэн турар олох билбэт сэрии туһунан. Төһөлөөх төһө даҕаны ол кырдьаҕас хаастаах көлүөнэни көрүһүннэрбитиҥ иһин, онтукайыҥ баллана бу сорох киһи бу кэпсээни болҕойон истиэ, сорох бала кулгаан таһынан аарыйа. Онтон биһиги баллана бу мюзиклбыт идеята диэн элбэх төһө кыалларынан элбэх оҕо кыттан оскуолаттан Уонна били оҕолордуун тэҥ бииргэ буолаары, кинилэргэ иитэр эмиэ уолтан эбээри үлэһиттэрбитин кытта кытынарбыт. Учууталлар само собой, ол эрэ буолбатах, туох бары үлэһиттэрбит бары кытталлар. Холобура бу быйылгы мюзиклга 600 киһи кытынна. Аны туран быйылгыбыт уратыта диэн аҥардасты бу первая школа эрэ буолбатах, аҥардастыы аттынааҕы оскуолалар эрэ үөрэнээччилэрэ үлэһиттэрэ буолбатах. Уопсанан араас тэрилтэлэртэн, араҥалыттан бары кэлэн көмөлөстүлэр да диэххэ, кытыннылар да диэххэ. Онон бу мюзиклга биһиги ааҕыыбытынан алта үстэн тахса киһи кытынна. Бырайыак иитэр-үөрэтэр сылын ситэн, билигин саамай күүтүүлээх тэрээһин. Кыттааччылар мюзикл болдьоҕо чугаһаатаҕын аайы ис сүрэхтэн олуһун долгуйаллар уонна туох эрэ саҥаны кэтэһэллэр. Мин буолан бу мюзиклга бэс сылын кыттабын. Юбилейдаах диэби курдук. Бэс класста классын киирдэ киирдэ киирээт разы оонньообутум бу мюзиклга. Мюзикл тугу биэрэрин диэххэ тугу биэрэр диир буоллаххытына, ото эмиэхэ тобуттаммакка холобур туох Холобур, урут урут туох буола сылдьыбыт түгэннэри билээри мюзиклынан көрдөрөн хартын билэҕин. Мин быйыл бастакыттан кытынным. Онно мин ыллыыбын. Онно төрдүс кылааска мин эмиэ көрбүтүм мюзиклы. Онно вдохновение баҕатын биэрэ, былыр туох киирбитин эмоцияларын быттын биэлэри. Онно опциянан астыкаай. Онно Бастыгынан туран эчилииппит Ол генератта точно этэркэ суох. Үс неделя курдук, биир ый курдук. Олох үлэ кэнниттэн аһаабакка, эбиэттээбэккэ игин баран күнэ тоҕус көҥүл чиллэн дьарыктанан уопсайынан наһаа үчүгэй маннык мюзиклга кыттар маннык дьон кытта билсэн көрсөн бэһиэлэй даҕаны уопсайынан кыайыы да күнүгэр маннык кыттар эмиэ улахан чиэс диэбит курдук Миша то бэйэҥ атын олорон үлэлиир киһи буоларын быһыытынан, ыччат киһи буоларын быһыытынан дьэ манна кынньанан уонна бу эдэр ыччаты кытта алтыһан төһө үчүгэй настроение? Үчүгэй ба. Дьон обокут билистим. Хаҥа табаарстанным, диэххэ үҥкүүлээммин. Отон барта үлэ дьиэ үлэ дьиэ буоллаан бэргэ куһаҕан диэн бэйэм туун эрэ дьарыктанар ханаада диэн 2015 Кыайыы сэттион сылыгар тыыннаахтар умнубат сыллара диэн алтыс мюзикл бырайыак түмүктүүр түһүмэҕэ буолан, ааспыт сыллар туруоруулара түмүллэн, саҥардыллан, дириҥэтиллэн, биир улахан айымньы быһыытынан көрөөччү дьүүлүгэр таҕыста. Идеята эмиэ интэриэһинэй. Кыырыктыйбыт баттахтаах, сэрии уотун ааспыт, түөһэ толору кылыгырас мэтээллээх кырдьаҕас бэтэрээн ол ааспыт кэмнэри саныыр-ахтар дьүһүйүүтэ ойууланар. Бу курдук сылын аайы саҥаттан саҥаны тобулар бырайыак ыыра киэҥ. Бэл диэтэр бу тэрээһиҥҥэ улуус, нэһилиэк аҕа баһылыктара, элбэх салалта салайааччылара көхтөөх кыттыыны ылаллара сөхтөрөр. Ол да иһин билигин мюзикл Кыайыы бырааһынньыгын уруйдуур барыбыт күндү тэрээһиммит. Ыһыктан аайы тупсан иһэр наһаа үчүгэй быйылгы особенно наһаа да үчүгэй диэтим. Наһаа элбэх киһи кыттыбыт, оҕо бөҕөтө кыттыбыт, киһи үөрэ-көтө көрөр олох. Дууһалыын долгуйан тураммын көрдүм уонна бэйэм бу кыттыбыппыттан астынан турабын. Бу хаһыс да сылын ыытыллар Улуу Кыайыы күнүгэр аналлаах музыкал үрдээх үчүгэй тэрээһиннээхтик уонна элбэх киһини, оҕону, эдэрдэри, кырдьаҕастары хабан туох баар бу тыһыынчаннан тыһыынчаттан тахха көрөөччүлээх. ыытыллыбытын мин өхтөм, үөрдүм уонна дьэ кирдик даҕаны билиҥҥи ыччат, билиҥҥи эдэр интеллигенция бу аҕа көлүөнэ дьоннорун сүдү кыайыыларын итиэннэ бааспыт сэттион сыллаах үрдүк сайдыылаах иллээх эйэлээх олоҕу аҕалбыт кыайыы саллааттарыгар, тыыл бэтэрээннэригэр уонна маннык үтүө олоҕу аҕалбыт кырдьаҕас көлүөнэлэригэр махталларын дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ олох киһи уйулҕата хамныан, дууһата долгуйуон курдук тэрээһиннээхтик ыыппыттарыттан мин үөрдүм. Аһара бэрпэт. Бу маннык мюзикл эдэр ыччаттарга инникитин урук хайдах сэрии буолан кыайыы кэлбитин үөрэтэр, онон үчүгэй дии саныыбыт. Бу курдук үрдүк сыана көстөр үйэлээх бырайыак нөҥүө Сунтаар дьоно сэриини харах уулаах, Кыайыыны үөрүү кынаттаах сыллата көрсөбүт. Үлэ түмүктэннэ. Ол курдук эһибээҕит былааҥҥыт быһыытынан, хамаанда былаанын быһыытынан Кыайыы хэттуон сылыгар диэри бу мюзикл туруохтаах диэн этэ. Онуоха бу хэттуон сыла буолла уонна бу бүтэһик мюзиклы көрдүбүт, иһиттибит. Маныаха тоһи хамаанда өссө инникитин бу бу маннык бырайыагы олохтоон нэһилиэнньэ иннигэр халгыыргыт эбитэ буолар диэн баҕа санаалаахпыт уонна онтон эн бэйэҥ эмиэ санааҕын истиэхпин баарабын онно. Ото бу проект түмүктэммититтэн биһиги наһаа үөрэбит. Алта сыл диэн иһин биир аҕыйах сыл буолбатах, алта күн буолбатах булаа дии. Аха, онно буллаана холобур биһиги эдэр дьон үлэлиирбитигэр бу сылтан сыл мунньуллан испит аҥардас холобур былырыын буолбут, иллэрээ сыл буолбут, ол ньиэр буолбут, алта сыл түөр буолбут видеоларбытын көрдөхпүтүнэ үөрэнээччилэрбит алта сыл түөр кып-кырачаан оҕолор билигин холобур студент буолан сылдьар оҕолор да бааллар. Олору көрдөхпүтүнэ афишаларбытын даҕаны ылан көрдөхпүтүнэ наһаа үөрэбит. Уонна кырдьык даҕаны бу үлэ түмүгэ наһаа үчүгдүк мунньуллан иһэрэ уонна үтүө түмүктэр аҕала биһигини салгыы үлэлиирбитигэр кынаттыыр. Уонна то үлэбит маннык үчүгэй үтүө түмүктэрдээх буолбутугар үөрэбит, дьоллонобут диэххэ сөп буоллаҕа дии. Уонна инники планнарбыт диэн бу проегыны түмүктэнэр диэн дьон хороҕор хомойор. Традиция курдук буолан хаалбыт. Тохсус маай аайы бу нэһилиэнньэ наһаа күүтэр эбит. Холобур кэнники сылларга кэнники былырыын иллэрээ сыл уонна быйылгы сылларга кыттан да баҕалаах киһи ахсаанын наһаа элбэх. Ол биһигини үөрдэр буолаа дии холобур иһин алыыр уонна кырдьык үчүгэй диэн ото сыананы биэрэр буолаа дии үлэ түмүгэ. Ол иһин буллаҕына биһи проекпыт манан түмүктээбиппит. А так то мюзикл диэн түмүктэнэн түмүктэниэҕэ эрээри биһиги өссө инники интэриэһинэй бай былааннардаахпыт. Нэһилиэк күүттүн диэн эрэннэрэбит. Онно өссө хаҥа идеяларбытын билигин арыйан кэбиспэппит. Инники үчүгэй баайы эмиэ проекттар үөскээн төрөөн дьаллар төбөбүтүгэр. Былааҥҥытыгар ситиһиилэри. Махтал. Сонун сүүрээн биһиэхэ умнуллубат түгэннэри бэлэхтээбитигэр бырайыак ааптардарыгар барҕа махтал. Кыайыыны уруйдуур үйэлээх бырайыак аҕыйах киһи кыаҕынан, күүстээх санааларынан, бар дьоннорун түмэн, түмүктээх сыалланан олоххо киирэн ситиһиилээх буоллаҕа. Эһиил өссө туох эрэ саҥаны, сонуну долгуйа күүтэбит.